Samuel Masa a lian 22. David tua lai panin kihemkhia-in Adullam leihawm ah tai hi. A sanggamte le a pa innkuante khempeuh in a zak uh ciangin ama kiang tua lai munah paisuk uh hi. Tua ciangin a lungkham mi khempeuh, leiba a nei mi khempeuh le a lungkim lo mite khempeuh ama kiangah hong kikhawm uh hi. Amah pen amaute tungah a ukpa a suak hi. Tua lai-ah amah tawh mihing 400 bang a om hi. Tua lai mun panin Moab gam Mizpah ah David a pai hi. Amah in Moab kumpipa kiangah, Pasian in kei a dingin hong sepsak ding ka theih matengin ka nu le ka pa na kiangah hong omsak in, ci-in kong thum hi, a ci hi. Amah in Moab kumpipa kiangah amaute nusia a mun muanhuaina sungah David a om sungteng amah tawh omkhawm uh hi. Tua ciangin kamsangpa Gad in David kiangah, mun muanhuai sungah om nawn kei in, kihem inla Judah gamah pai in, a ci hi. Tua ahih ciangin David kihemkhia-in Hereth tulakah a pai hi. Saul in Nob khua siampite that. Tu-in David le amah tawh a om mite a kimuhna thu Saul in za hi. A khut sungah a teipi tawi-in a nasemte khempeuh a kimkot ah dingin Gibeah khua a sanna mun makeng kung nuai-ah Saul a tu hi. Tua ciangin Saul in a kimkot ah a ding a nasemte kiangah, tu-in za un, no Benjamin mite aw, Jesse tapa in note khempeuh lote le lenggui lote hong pia in, note khempeuh a tul a uk, a za a ukin hong koih dingin um a, note khempeuh in kei hong sawmsim na hi uh hiam? Tuni-a bangin hong pangsim dingin ka tapa in Jesse tapa tawh thukimna a bawl ciangin kuamah in kei kiangah hong pulak loin, ka tapa in keimah a do dingin ka nasempa a hanthotna ah note kuamah dah loin kei kiangah zong nong pulak kei uh hi, a ci hi. Tua ciangin Saul nasemte kiangah a ding Edom mi Doeg in dawngin, Ahitub tapa Ahimelek kiang Nob khua-ah Jesse tapa a pai ka mu a, amah in ama adingin Topa tungah thu dotsakin an le tui pia a, Filistia mi Goliath namsau ama tungah pia hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in Ahitub tapa siampi Ahimelek le a pa innkuante ahi Nob a om siampi khempeuh a sam dingin mi sawl a, kumpipa kiangah amaute khempeuh hong pai uh hi. Tua ciangin Saul in, Ahitub tapa aw, tu-in za in, a ci hi. Amah in dawngin, hih lai-ah om ing, Topa aw, a ci hi. Tua ciangin Saul in ama kiangah, tuni-a bangin hong pangsimin kei a do dingin hong kipat theih nadingin bang hangin nang le Jesse tapa in kei hong sawmsim a, ama tungah an le namsau pia in ama adingin Pasian kiangah thu dotsak na hi hiam? a ci hi. Tua ciangin Ahimelek in kumpipa dawngin, na nasemte khempeuh lak panin kumpipa makpa ahi nangmah hong cingte a ukpa David bangin kua thumanin na inn sungah kua kipahtawi ahi hiam? Ama adingin Pasian kiangah thu ka dotsak a masa pen tuni ahi hiam? Hi lo hi, kumpipa in a nasempa ahi a, ka pa innkuante khempeuh ahi zongin ngawh kei in. Bang hang hiam cihleh na nasempa in a tam hitaleh a tawm hitaleh hih thu khempeuh bangmah thei lo hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in, Ahimelek aw, nang le na pa innkuante na si taktak ding uh hi, a ci hi. Kumpipa in ama kimah a ding a cingte kiangah, kihei unla Topa siampite that un. Bang hang hiam cihleh amaute zong David tawh pangkhawm uh a, amaute in ama tailam thei napi-in kei kiangah hong pulak lo uh hi, a ci hi. Ahi hangin kumpipa nasemte in Topa siampite tunga tu dingin a khut uh tangkhiasak lo uh hi. Tua ciangin kumpipa in Doeg kiangah, kihei inla siampite hih in, a ci hi. Edom mi Doeg kihei-in siampite hih a, tua ni-in saihadial siampi puan a silh mihing 85 a that hi. Amah in siampite khuapi Nob khua sunga om nuntakna a nei khempeuh, numei le pasal, naupang le nawine, bawngtalte, late le tuute namsau tawh a that khin khin hi. Ahi hangin Ahitub tapa Ahimelek tapate lakah Abiathar a kici khat suakta in David kiangah a tai hi. Saul in Topa siampite a thah khitna thu Abiathar in David kiangah a gen hi. David in Abiathar kiangah, tua ni-in Doeg tua lai-ah om ahih ciangin Saul kiangah gen taktak ding hi ci-in ka thei hi. Na pa innkuanpih mite khempeuh sihna ka piangsak kha hi. Kei tawh hong om in, lau kei in, bang hang hiam cih leh kei a that dingin a hong zongte in nang zong thah dingin a hong zong ahi hi. Kei kiangah om lecin lungmuanna sunga om na hi ding hi, a ci hi.